C3SC yw'r sefydliad aelodaeth ar corff ambarel ar gyfer grwpiau gwirfoddol a chymunedol, sefydliadau a mentrau cymdeithasol nid elw, a elwyr gyda'i gilydd yn Trydydd Sector, sy'n gweithio yng Nghaerdydd neu sydd wedi'i lleoli yno. Cynhadaeth C3SC a sefydlwyd ym 1979 ac a ddaeth yn gyfrifol am ganolfan wirfoddoli Caerdydd yn C3SC yn 2016, yw galluogi gwasanaethau cymunedol o safon, gweithredu cymunedol lleol a gwirfoddoli cynhwysol trwy ddarpariad noddau rhagorol a llais dylanwadol unedig i'r Trydydd Sector a gwirfoddolwyr yng Nghaerdydd. Ewch ati i ddweud eich dweud. Hyrwyddwch digwyddiadau, rhannu lluniau, a chwrdd â ffrindiau newydd ar blatfform cymunedol Caerdydd, rhwydwaith cymdeithasol rhythwyr am ddim i weithwyr a thrigolion Caerdydd. Cofrestrwch nawr yn community.c3sc.org.uk. Rydym yn gwella'r hyn a wnawn drwy gefnogi rhaglenni adfer a ffyniant cymunedol, fel y gronfa ffyniant gyffredin, y gronfa cynhwysiant gweithredol, grantiau dan arweiniad pobl ifanc a llawer mwy. Gallwch chi hefyd elwa neu wneud gwahaniaeth. Dewch yn aelod o C3SC, neu hawliwch eich aelodaeth nawr yn membership.c3sc.org.uk i fwynhau amrywiaeth o fuddion, gan gynnwys mynediad i'n cyfurlyfr aelodaeth, porth cymunedol, digwyddiadau am ddim, cyllid a chefnogaeth. Mae aelodaeth am ddim i elusennau grwpiau gwirfoddol a grwpiau cymunedol. Ein 4 prif faes gweithredu yw Llywodraethu da. Rydym yn helpu grwpiau a sefydliadau cymunedol lleol i ymsefydlu, datblygu, cael eu rhedeg yn dda a pharatoi ar gyfer newid, argyfwng a chyfleoedd ac addasu ac ymateb iddynt. Cynnaliadwyedd ariannol. Rydym yn darparu cyllid a chyngor, gwybodaeth a chymorth wedi'i deilwra o ansawdd uchel, sy'n galluogi mwy o wasanaethau, mentrau a gweithgareddau nid elw i oroesi a ffynnu yn y tymor hir. Cynrychiolaeth a dylanwadu ar bolisïau. Rydym yn cysylltu ein haelodau a phartneriaid gwasanaethau cyhoeddus a pholisi, fel yr arbenigwyr yn eu profiad eu hunain, gan rannu gwybodaeth a darparu llais unedig sy'n gweithio tuag at ganlyniadau a arweinir gan y gymuned. Gwirfoddoli. Rydym yn galluogi mwy o bobl a chymunedau i gymryd rhan mewn gweithgareddau gwirfoddoli ac elwa ohonynt. Mae C3SC yn ganolbwynt lle mae ein haelodau, unigolion a chymunedau, gwasanaethau llywodraeth a statudol, awdurdodau lleol, sefydliadau preifat a gwirfoddol, yn gweithio ochr yn ochr a'n gweithlu ymroddedig o unigolion amrywiol sy'n siarad dros ddwsin o ieithoedd rhyngddynt, yn darparu gwasanaethau a gweithgareddau sy'n seiliedig ar ein hymrwymiad i gydraddoldeb, amrywiaeth a chynhwysiant, tegwch, gonestrwydd ac uniondeb, partneriaeth a chydweithrediad, a chynaliadwyedd ac atebolrwydd. C3SC, ni yw llais y Trydydd Sector yng Nghaerdydd. I gael mwy o wybodaeth am sut y gallwn ni eich helpu chi, ewch i'n gwefan c3sc.org.uk/support. E-bostiwch inquiries@c3sc.org.uk. Ffoniwch y swyddfa ar dim 2922 485 722. Ffôn symudol a WhatsApp ar dim 7973 725 335. A dilynwch ni at C3SC ar Facebook, Twitter, Instagram a LinkedIn. Mae gan C3SC bolisi drws agored, felly mae croeso i chi ffonio neu anfon e-bost atom unrhyw bryd, neu ymweld â'n swyddfa rhwng 9:30 wedi 9 y bore a 9:30 wedi 4 y prynhawn, o ddydd Llun i ddydd Gwener, gydag apwyntiad neu heb apwyntiad. Ar y llawr cyntaf yng nghanolfan gymunedol Bywtawn, Sgwâr Lawdyn, Caerdydd, EC10 5JA.